Yén dadi pangidih panira, pinunas panira. Lanturin ayah-ayahan cening né. Inggih, sesidan-sidan tiang aturang ayah. Da cening kedropon. Alon-alon cening. Palinggih manira nu ada kuang né. Inggih. Yén sida antuk cening nangiang palinggih nira ring encor ning kalir ning. Tuh pinaka linggih nira ditu. Kasarengan kakabeh antuk perpatih-perpatih dué. Tuh ada batu tetelu. Né ring ajeng kekalih pinaka pangameng-ameng nira. Né absik dini, palinggih pangayatan ratu niang ring Pura Dalem Tian Ratu Gedé Mas. Kéto kayun manira, kémala ning, da san cening kedropon, da nyén cening kuplang-kapling, kangayunan linggih manira, to pinaka piteket manira ni. Inggih ledang, Ratu Betara, wikan titiang wara-wara. Yén amonto suba subaktin cening, ayah-ayahan cening, nira sesuunan né malinggih dini di dalem béléng ni. Matur suksema, suksmang nira ayah-ayahan cening. Da cening surud-surud nyén med ngaturang ayah ni. Da cening malu-malu ngaturang ayah pang pamerih sing dadi kéto ni. Tuh ngawit leluhur cening ané ngayah. Apa kadén cening tuh né malinggih di gedong cening ditu. Tuh pinaka anggan manira. Sesuunan ané malinggih-linggih dini ni. Inggih suksma, Ratu. Jani piteket nira ané ping pungkat, kaping terakhir ni. Abesik, élingang, rahina, niki puja walin manira da nyén cening surud-surud. Da cening ngajakin anak lianan pinaka bakti, nyalurang puniki nglanturang ayah-ayahné. Tuh nira madué pikayun, mani puan yan suba sida antuk cening. Pastika cening ngarsang pangayah, nira ngarsang panjak liu pesan ni. Ingetang tuh sing dadi cening pamrih ni. Bo inget cening, amonto dogén nira mabaos ni. Sira mangkin malingga-malingga niki, Ratu. Né malingga-malingga. Ida Betara sesuunan dalem Buda, di dalem péléng ni, sesemetonan di dalem, di Buda dalem, di dalem Buda Ireng. Ngerti cening? Dalem péléng, pusah péléng, pura dalem Buda Ireng mula sik niki itu. Tuh, pasemetonan né mula ngajegan puniki jagat péléng jani. Ané kawawa ban Ida sesuunan Ratu. Ini di dalem péléng. Lugra tiang wénten pasemetonan ka dalem Tangiang ring Bulog Lor. Yan mula tu pasemetonan masih ni. Ditu patut di ring sajeroning puja wali cening ngayat Ida mangda prasida Ida tanahna lunga nyarengan cening. Apa buin tunas niki? Mangkin ledang pisan puniki duaning damuh Paduka Betara sakadi titiang, panak-panak titiang, sambet kalintang, jeng sapunapi niki-niki sakadi wau punika, sapunika. Sing yan tu baos sing cening, sing nyanang cening. Nira restu, nira suéca ring panak-panak sami. Yan amonto subaktin cening, ngélingang ngetuturi pamargin leluhur cening. Nggih, patut duaning leluhur titiang, pacang titi ngayah, terus dan bangun lah. Nggih, sampun ledang mangkin niki bisa mandi. Élingang palinggih tu, né kalir gedong ni. Nggih. Tu pinaka linggih pangajeg pura dalem péléng ini. Marupa napi nika palinggih ké? Yan cening matakon indik palinggih, yan alih di jaba, sedelod gedong panyimpenan patut ada ngrurah. Dini mapan gelinggih sang maraga suci patut palir. Palir, marupa ngrurah napi padma napi. Yan dadi Kang ya sida cening marupa padma palir. Sing genahné mangkin nika. Patut. Apa buin ada tunas itu? Napi wénten Pak Komang, Putu, panak-panak titiang, titiang. Lédang dumun amun nika né dumun. Ini kan dupa jang. Mang, itu cuma dupa. Ya, 11. 11. 11, 11. Sugra, sugra, tiang niki sugra, lédang niki boya ya tiap pun. Oh, ini korék, ini, apa, metode? Duit niki kita labuh pura, pura bisa gitu. Yang bisa nih terkena pian duit pada nang wénten kénten. Iya, tan kénten ini. Dan ada Dalem Péling madué dini di pelemahan madan pelabuh. Inggih, inggih. Sing dadi jeneng. Inggih. Ya, apa, ya, apa. Inggih, lédang, lédang, titiang luang yang perhatian tiang. Dan. Duaning puniki sampun ring pamedal, genah niki, kelod niki, élah titiang nganggén benang kelod niki. Minab menawi wénten jumah titiang itu mangda wénten pamargi. Yan né patut, pidan majeng kauh. Inggih. Jani mapan ngrereh pamargi cening ka jalan, jalan né jagi nuju linggih manira. Inggih. Tuh, wénten ring ajeng di pét pradé bénjang pungkur sida ban cening nglantur kadi baos manira mara. Inggih. Wau patut cening makarya ambit. Tuh di genah batu né kalih tuh apa kadén cening. Pangameng-ngameng manira ditu. Apa ni? Banyak-banyak manira. Dini di Dalem Péling. Da cening takut, da ceningnya. Nira ning ngrajegen pura Dalem Péling. Nunas ica ngrastiti pang pada selamet sareng sami. Hei! Dening. Niki mungguing sugra, niki mungguing pangayah. Tiang malih niki nak do niki menang, lédangan niki ampura niki. Pangayah-pangayah dulu di Bandung, niki, niki. Sambil ikut membolehkan selamat.